E você lloc de memòria? Ja. Tja, anem, que em vam heu, d'acord? Que cauhe pas de dus objectes que se semblen, com dues folhas do meio de árvores, dues aglanes, dus calhaus. Que cauhe caso que as turba dentro do capet, ou en debat du carat ou du obesta, pramo que cau que los objectes sien esconuts. E adar, que baseue a retrubar sunquen tu caus los pas. Enta complicar o lloc que podes ficar qualques objectes solets. E lo qui ha trobat tots los pas, que ha guanyat. E jo, 1, 2, 3, 4, 5 també. Egalitat, que ho hem guanyat, los dus. Lo lloc de memòria n'est pas brica ancià. Nella zona de 50, il suisse païbou que volu crear lloc enta os arrehis. A la vez que cree cartetes, un pegue imatges descopades en magazins. E lo hi do creatur que presenta aquest lloc a un famós fabricant de llocs e que va lo memòria. Adar que podes crear lloc de memòria en causi io temàtica, o per exemple las folles. E crei que crac la partida que è acabada a la vez. Ta de hora e a tu de yoga.